Ingxaki inqongophala kwamanzi kumasipala ombaxa Nelson Mandela Bay ingabangela ngabikho manzi kwiinyanga ezintandathu ezizayo. Akho mvula eninzi kwaneleyo kwaye ngoJanuwari kuwe imvula engumyinge 11% kuphela. Ingxelo esuka kwisebe lemozulu lithi imvula eninzi kuthekelela ukuba ingana ngoJuni. Umasipala ujonge ukulwa le ngxaki inqongophala kwamanzi. We're going to be installing restrictors in domestic households in order to reduce this consumption. Firstly, we're going to put what we call a Teflon disc on each and every metered connection, domestic metered connection, and this will actually reduce pressure on that particular household as well as reduce leaks ultimately at the end of the day. Umasipala selungise imibhobho evuzayo engaphaya ko-27,000. We have supported the Kuga Development Corporation in applying for funding to National Treasury. They've been granted about 300 million rand for the construction of the 15 meg per day plant, which means they'll construct it close to the coast here. It'll be pumped into Olifantskop Reservoir and then form part of the supply system of the NMB. Umasipala ubongoze uluntu kuba lusebenzisa amanzi kunophela. If all of us we are not going to behave differently and social distance to water abuse, we might find ourselves into a crisis. Umasipala kwasebenzisa inkxaso-mali abayifumeneyo ukugrumba amapitsi. Kilolitres fekisi kwiindaba ze-SABC eBhayi.